meja dompet tuh, si agian tuh. Menginap satu hari satu malam. Itu. Prajapati. Prajapati. Mana itu? Oke. Nah, kemudian ada juga, oke. Nah, jadi kéné beli sambil paling tongos selenan, dan untuk ada leluhur yang pada jangan namanya menginap itu. Jadi, nah, jadi. Sing kodang bedemen ati to. Madak dumadik Rama Agung kawekas nyak kesenangan itu. Ada lantas déwék. Dini magang di karang padukuhan. Jeg sing kodang demen ati. Apa ja tandur to? Nyak madan mupu. Buin lantasan panakné Madé. Pidan déwék nandur biu. Nyak sing biu buahé. Bojog buah. Landak itu buah ya. Jani mara lantasan ada jana. Buka I Madé segara, apa ja tandur. Tuh, makada demen ati. Nyak lantasan iluh, lantasané luh pianaké. Sarwa bunga tandur. Né di Tegé ketahunané sing misi apa jani. Nyak asa mabunga. Tuh, anggoné déwék demen ati. Né mirib di kaja kangin, nah, kaya tandur tuh. Punya nangko misi lantasan pengkerenot buah. Nah, soalé ada dini di padukuhan. Tuh, ané satuan lantasan. Cara ngrengeng misi makaengan misi kena. Lega ulian pianak. Walau sebet masih kena. Ngelah i omah lantas komen dukuh. Sing nawang nyalah masuk, sing nawang sami kaon. Mapayas lonto gegaén yo. Lagu sing déwék mau tua, lagu sing kéné mesti. Yén sing mula ya ngelah lantasan aduh. Ané seledé to di pisaga. Duh kapan ya kekeco lantas mabuk kena. Duh, makada. Jani jero kena wani lantasan kéné. Lagu to betua somah. Asané ben mani mati, asané sing kena ben nunduk. Obat sing kena to makada. Nyak ben mabaju ka pura, masawa pun di pisaga. Baju apa mon ben mani ben majong betul. Aman to. Sing sempat. Wah, né mirib munyin kedis aso. Bakat ngajuk umah sawah mara né. Sing nyanyang isi nanti. Nah, duka kena satu. Ya. Belih dan semua lantasan jadi kan. Kok, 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 kok. Kok suweg beli nyelék-nyelék tiang. Kok, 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 boleh tuni? Kok suweg beli ngortaang tiang ling tuni. Emang pemain kopi pahit. Kadén kopi lah ada pahit. Malah siap yang dipuping pahit. Ada usah pidan pelih bandingan kurang. Nek kéné kéné ketemuan kurang. Mirib pidan nasi cenik, soalné sing tawang bakal kecil-kecil. Kéné menapa? Eh, Li! Bising benar. Kéngkén genah beli né mara to. Cek liang saja genah beli né ngelek-ngelek tiang kéto. Misi kéngkén mana orang né kéngkén. Kadang miala dari kurana. Bangun semua. Oné ngangkat. Oné ngangkat. Oné ngurus beli. Ya tadi yang bilang dia. Begitu malah nemu begitu. Besok asana begitu. Nah, nah. Nah, nah, jauh, jauh. Jauh, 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 jauh. Bersih. Kéngkén sing pedih, né kéngkén sing pedih. Ulian mayah, yén jatuh lanang beli cerita, beda. Panas basangné, panas. Yang tuni cuma mayah, pokoknya, mana-mana hiburan, ah. Yé! Yang kurang, nih. Nih! Ini mau beli penghuni segitu, jani beli nih ngambil. Kéngkén sujatin maksud beli nih. Sebaca yang membayar sini. Beli kecil. Sebaca yang masih ini. Beli masih. Beli nawana. Yang kurang aja beli. Sing orang beli apa dan makanya kan. Takon ibu-ibu ini. Mana ada nih ketok, nih boleh, itu apa? Leno dijo ya. Macam-macam kan. Sing beli. Ketahuan laporan ketahuan ini. Ambil nah, kawan. Sing beli. Sing pantes, sing beli sing hidro, gitu, nah. Kan somah. Udah umur méméné ya. Umur piané. Umur piané. 17 nih. Jadi tiang lantasan hukum tiang nembakso laku. Mirib lekang bin satus pelekutus sing ngarep ngalih somah kéné monel. Menjani mémé mapayas atasan kéto sing pantes beli cemidro kén somah. Nanging mapayas. Né lima. Nah, saja dulu. Nah, tiang laporan dua, Beli. Sing ngambilin, Beli. Kita nanti. Nah, pemain drama, betulan, mati, ini masih tahu. Nah, sisan pilih ya, Beli. Nah, wah, yang mana? Berarti ini méméné mabayar tuh. Untuk beli. Saya beli. Yang mabayar tiga buka kéné, nak buat beli masih. Pang sing beli nyeledek di sisi, apa gue nyeledek kurang pisaga, beli. Sakit. Soalnya ngeling gitu, nah. Tuh iya, tuh mau beli. Gila ada. Méméné. Oke. Apa yang mau yang beli negok ke sing gitu? Ulian beli inget. Apa ngaranan inget? Apa ngaranan inget? Ulian rusak sing bareng. Déwa, apa ngaranan inget? Yang rusak. Akhirnya sing bareng ya inget beli dateng. Nyén ajak beli biar ngegerongan ini di padukuhan. Nyén ajak beli makaangan ini. Mémé ini kan ada. Tiangnya. Oh, angkel beli ulian sayang beli masoma. Gedé masih payu gitu. Jadi sing kéné naik. Jadi. Men gua dengai ya kan sini. Beli gua seduh san mengabas lah, mengabas gua punya. Iya. Kéné, Bo. Di subané seduh mara inget kén kurang mara halus. Yén pelih omah. Eh, beli, inget yén lan dua pasal, ya, beli. Apa? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2 tuh, Bang, beli. Apa? Jika istri salah, kembali ke pasal 1. Ngerti, sing beli pasal. Nah, pokoknya beli jadi pelih, ya. Nah, Ratu Jabatara, agak kan tiang polih somah, wanén kan tiang, kan kéngkén, so semok, yang penting kan masih sayang. Sayang, sayang. Oh, artinya kéné, kéngkén. Yén beli jani lantasan ngajak méméné dini sing gitu. Aduh, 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 aduh. Pakai sing tak kena naik. Tonet. Jani kéné nah. Kéngkén. Bos naik tinggal mata naik. Apa tengai? Peteng ada nih. Benar satu. Oh, cerita nih, oh. Cerita nih. Eh, beli, sebab beli cara kéné, tiang di jam yang ada kurang cara kéné, sing man, sing ah, betutup pabrik itu, ambil. Sing dia nyepeng. Ané sepeng beli nih, nih, nih. Dona. Pun nih, pun nih, dhuwur luh nih, nih, apa kate? Nih. Ada ngentut bunga. Nih, ning somang tiang apa ya? Nih, ujan-ujan, Bang, nih. Jani kéné naé, mapan kok kenai, ini tapi gua seduk, san. Ini seduk gitu. Ubi, iya, tuh malah, lah. Beli. Ah. Ubi nih alih beli, bi itu sing gitu. Ah. Ladi, bro. Nak suba ring tiang pianaké ngukur. Wéh, ayo. Iya. Aman gitu ya, jani beli. Ngopi kopi lah. Iya, saja man gitu tiang ini yang kopi. Mapan iluh, nak ngajak dadua. Luh pandan wangi ngajak luh sekar, nak orin tiang luas ya, Bli. Nah, nah, gitu. Ngalih bunga, ngalih buang, ngalih pandan, ngalih kusung, ngalih ron, nah. Nah, nah, jani men gitu ya, jani pasti kasih aku untuk anak. Ya, beli kok ngopi sama aku. Beli ngopi malu, iya. Buat beli ngopi, beli menék. Yo, menék. Beli menék. Aduh, kenapa? Iya, aja menék, eh. Engké dadi beli menék tiang, eh. Coba nyaut tadi. Sih, beli menék itu tiang di beteng. Apa tuh? Jadi lah, ada apa? Lah, nak beli, pang sing yang ada main, anak. Lah, nak beli. Lu ngajak orang ke, wah. Jit. Nyonyo, oh. Jani, kipek. Nah, kipek kelod. Kipek laut. Kipek kangin. Kipek kaja. Eh, kipek kelod. Kipek kaja. Ah, nyén ané sing nolih kabajangan lian. Olih nak ilmu. Iya, nunduk itu. Wah, sebenarnya sakewala ingetang wong ngaba kabajangan. Nah, nggih, Mbok. Arepang kuala depan tiang. Rasa warekan penedek tandingan, kéto yén rasa mbok dini di padukuhan. Yén ngorahang urip demen, liané tan kadi-kadi. Apa paling pada dini padukuhan? Apa né ngranang? Ketuah sangkaning pasuécan Ida Hyang Paramaatma. Yén mawinan iraga sing dadi rusak, tata ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Paramaatma. Mangdané iraga setata rahayu rahajeng ring padukuhan. Kéto pangapin. Menurut ente. Padahal masih waktu itu kena dianget. Lian, bahagia, sing pernah berpian orang, kéné té idup di padukuhan. Yadiastun di tengah alas, nak 3A, Mbok. Apa tuh? 3A. Apa? Alih, ada. Ngalih dedaran, sing kuang. Ngalih beburon, liu ditu ada beburon di tengah alas. Engkén raga cara nak sugih, sing kuangan apa dini, Mbok? Bener saja mungkin. Nah, jani kuangan. Nah, engkén. Nah, jani suba inget apa sudarman raga, nah, jani. Suba inget apa pesan mémé jak bapa pisan. Kéngkén, pesan mémé, pesan apa, apa? Ibi orahina puan dia inget. Orahina ngalih buah, ngalih bunga, apa mémé, bibi mémé, di sampai kuping tiang repot atau anak. Orahina ngalih buah, ngalih bunga, ngajak mémé makan lain nang repot. Bén mani suba pun nama bén puan misi kajang jiwa metumpuk lain kok. Saja. Mani jani, mayu ada jalan ngalih bunga, ngalih bunga. Ya, saja. Sekondang tuh, apa ya prabot mau ngalih bunga? Yé, aja sing ngaba prabot tadi, nak. Nah, tadi mau ini ngoyong, ngoyong. Jadi mak prabot itu. Ah, né wadah, né mbok ngaba. Ah, mbok ngaba wadah né, yang ngaba jual né. Oh, toleh ngaba. Eh, ibi nak, tegeh jualné adi né. Ené aja jualné. Langsung coba aja pembinaan, nah. Banget jualné. Ené apa banget? Nak tawang, oh, perlu dinoin ené, kéné to. Tuh, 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 Mak. Oh, bunga jepun nih, orang kaya nih, tuh, Mak. Saja. Aduh, Ada kan orang ini orang jodoh-jodoh. Mati. Ajak nyén. Ini yang ribet. Jani orang jodoh. Wih, nyén né beli. Inget adin-adin tiang beli. Eh, yén jalan beli ya. Yén kau jodoh nak sing ngeramak ati, sing ngeramak beli. Cek ada-ada kan orang sing patut gitu-gitu, beli sing gitu-gitu. Limo, aget beli ada dini. Yén sing beli ada nyangklak kuburan itu. Bisa ke jurang itu ujungnya. Mani-mani ada yang ada. Ini kéné kanti belik saja nih, dia pasti bisa berak. Ini kéné, ini pakai puyeng. Oh, boleh, boleh. Eh, beli makan dengan saja pada bulldozer kéné mai. Iya, bulldozer dong, ye. Ya, bulldozer memang lebih nggak? Iya. Loh, Ina nak ngalih apa nih, jak dadua nih, jak ini juga apa kotak-kotak kok. Dan manian ngoték bunga, saya ngoték bunga tuh itu. Oh, nak ngalih bunga, mana jak mémé, Bumi. Dia ngoték halus, nak ngoték kok kapuak tuh kita kamu. Bunga gitu ya. Yén sing kéto carané ngoték, éngkén sing nyak ulung bunga beli. Bedik mana nih, jadi tuni tolé nak oh, bedik kan dia bunga. Eh, beli ngoték lo. Eh, beli ngoték bunga aja lo, kita masuk. Kéngkén. Iya. Oh. Ajak Tri. Eh, sorry ya. Misi sorry-sorry gitu, nek kalau gitu lo. Kang Ingal bener bunga jani, jani ledung mai. Milo ajak beli bengar kelawan bengir, ngalih sangu bunga. Dia ajak itu pandangan madan ngalih sangu bunga. Baik, baik. Oh, iya, ajak tuh. Ah, ajak beli aman. Dah lo repot misi ngoték, beli itu nek. Nih. Oh, nih, nih, nih. Ngaji nek. Pedalem punya nih. Empaknya. Ini saya punya nih. Lidi, cara lidi. Mau nih, mau jalan bareng aja, beli bareng-bareng. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Mana, Mek? Ini mana? Edo. Tuni mara gede lo mantu. Né jani, beli ja bareng-bareng ariang buku. Omongné té liun kurang jepun. Ya tinggal dulu tuh. Kalau aku tuh ada punya Aku ini. Ini. Bingung kan? Ada bingung, udah jak lu ada bingung. Itu kan masalahnya bunga. Lagi bunga alé beli. Buah alé. Bunga tak ada buah. Udah buah alé, yang alé bunga. Itu bener. Aduh, aku pidan idang ni mémén kamu tuh bisa mercon bisa idang ni. Nah, kalau aku ni beli ngoren, ya beli bengar, beli bengir, ngoren ngajak dia ngalih bunga. Bayang. Ngalih bunga itu, jak lu bareng-bareng itu dong. Ada sedikit saja. Tapi kemarin masuk gitu, mirip Bang Bayu gitu-gitu. Kéngkén idang. Tapi dia sadar dia. Mara penyatu sudah sakit itu. Kayaknya bisa banyak kepisah, bisa ke memang. Cara udah pulih lagi. Lagi. Kuala besar kan dulu. Bunganya kembang lepas. Aduh. Oh, itu kembang. Klok, klok angin itu. Terus, angin itu. Itu. Ada né mentik kembang itu ning. Kualanya. Sing nak yén beli. Yakin aku. Kéwala di pelengan jani, dija kadéna teka. Beli sujati. Beli sayang, tapi nunggu pedang. Boleh beli ngraos muka kéto. Nah, ada lagi. Tadi rasa ulun seni rasa. Nasi apa ini rasa? Kalau udah jani beli orang sini. Tapi ini dulu. Yén tiang sayang sama, tresna sama, sakéwala tresna tiang tuang tiang. Sayang itu tuah di mata, tapi di kumpulan. Yén beli ngelah rasa lebihan kadén itu, kéngkén itu sing nerima. Dong kéné tampi lo kapining kumpulan beli. Nah, yén mulané kenehang iluh, mula sing nyak ngwales pitresnan beli. Bilakan wasda. Wala tekedang. Kelawan mémé, kelawan bapa, tatkala bénjang bilakan inget kapining pengode, bilakan wali naik. Ingatang pesan beli. Mumpung yang nyambut, ingatang pesan beli. Silakan jalan ini. Kemudian, iluh nganggep pejalan beli. Sujatiné, tiang. Kéngkén? Sujatiné, tiang. Tiang listrik katanya. Yén tiang listrik setrum menit tinggi itu. Udah jadi kéné, beli suba nawang. Kéngkén isin keneh iluh. Iluh pastika suba demen kapining kuda. Kéwala lula. Sing kéto. Negara. Nak ngudiang-ngudiang mara kejati. Nak orang ki apa? Yén manut ko, yén apa salah tampi ko. Tiang nak mapitulung kapining adin tiang ko. Hah? Mapitulung? Bener. Aéng ben bapa nyawénin pianaké. Mirib né kanjak cainé kang wales, kapitresnan anak jani. Nang orang ké bapa becebok. Nak ngudiang-ngudiang mara jak dadua. Oh. Itu ni, iluh nak ia ngalih bunga, tiang né nulungin modék. Hah, modék bunga. Modék bunga, gitu. Tulung bunga. Tulung bunga. Kemudian bunga tulung bisi magelut jak punyan bunga. Pang sing ulung punyan bunga. Nah, segan orang ni, Bapak. Nah, kéngkén. Orang. Jangan apa salah tampi apa. Uling dija kadén tekan ini. Di pelengan jani. Sayang tiang menyebut kalimat menyambung kapining adi. Demi pengwala pianak. Sing secalo nyama ajak cai mademenan. Gamia gamana ada ané to. Asu punung jerot sing dadi, apa buin makedengan, dadi sing jemak ngegaé to. Yén ada pét nyama braya nolih. Tawang kén braya kantin bapa ini. Iku gelek atin rekaman kéné. Mirip dong kéné pengwala sing dadi pianak ajak anak angkian. Pang sepalan senang. Uling kéné né nanang ci ngupuh pira. Aéng ben meting-meting ulian liu bulih dong cai ajak dadua. Sing madan pengwala serahayu bangki sebut. Jani kéné nah. Bang sing sananang ci nolih, bang sing jeg gumanti tua, pakebukuan bapa, melabuh genduh ini, cutet tinggal peragakan bapa nah. Sing kuat, liu. Ada onyang ada panah titik begitu. Kadéna dijak panah. Nih sakit, nih sakit, masih naik. Amah kemah nih, boy. Kéngkén kenapa ini? Jawab, rasa ben mandi, ben kuan ke peragat, ngedé beras masih bayu itu. Kéngkén, ngudiang beli, ngayang, ngayang pianak. Saja. Takon pianakné. Takonang bang sing ning kuok leh. Takonang. Nah. Nah. Jani. Nah. Takonang. Aduh, kéné bagus. Nah, jeng lu itu, jeng. Sing engkén, Madé. Apan Madé ini menantu. Sing engkén. Iluh sing engkén, loh. Nah, jauh urus anunya. Sing engkén, sing engkén. Iya. Nah. Terus keras nih, ini mami ini stroke ini. Engkén mana nih stroke? Pas pelakuan ke kéné. Nih, nih, nih. Nah. Loh. Oke, yang sudah. Anu yang tak apa. Apa nih anu? Anu nih kudiang. Anu, upah yang dari bapak. Adi, adi bisa upah aja bapak mana nak kengke, unu ini. Oren, ini oren. Mémé ci muka bapak mana nih? Ilu anak, ilu anak. Kengkén, kengkén, oren, oren, ilu. Jangan ke bapak mana. Ini jangan ulung lagi. Ulung, ulung. Ngerendeng ya ulung sing cakep yang ya, ya, gitu. Bapak teko, gedé ya bapak. Gedé ya. Cekok nih mati. Ulian mati nulungin Iluh, eh. Eh, Bli! Eh, nyajan, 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 Bli, nyajan, nyajan, nyajan. Nah, ini pasti, nah. Eh! Hah? Dia nulung nyaman, nih. Kemudian mata anu nulung mesti juga. Eh, Bli, mana ada suka orang. Bilang aja lagi nulung ini. Oh. Oh. Lo bener tuh, rumian kejo nah. Sekarang nak kona, nyai nak kona. Sekarang. Nah, nah, nah. Eh, nah, dia masih pikir mémé nak sedang gedé aja. Eh, sekarang oleh mémé deh. Tadi kan kita pakai papan deh. Makan sing semua. Kumat jantung, kejap-kejap ini janda, mémé deh. Nek kengkeng saling sikut kéné. Kengkeng. Ini mémé salah tampil apa? Nak kéngkén, ya, nak kéngkén, uring, ini mimi uring. Kéngkén lawanan. Nah. Kan gedé lengan merah. Gis, gis, nak mémé nak diet. Kalau bilang lain makan, ya. Bang, pada jak yang hidup ini. Ini nih. Kéngkén deh. Sing bakat-bakat satu aja. Ya. Ya. Demen kepiting ati. Madé demen ngajak iler kéto. Demen, nak madé mau nyamo sih. Nyamo ada di lain ngajak kéné. Orang kéné. Kéngkén demen né, kéngkén. Demen ulian manyama orang. Nah, ada mesti lihat. Nah. Orang kata dia. Demen ulian manyama, sekitar benar deh. Nyama, walo. Oké, walo kéngkén. Dot lebih ke manyama. Dot lebih ke manyama. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Cekan yang orang mémé nah. Kéné, kéné, mémé sing ngerti. Bareng-bareng ya, ya, di satu daping, ya, tapi tanpa kurangan ya. Eh, lo, eh, lo. Eh, lo. Sekan buka munyi mati, marah. Kemudian, kemudian. Sing ngoyong. Nah, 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 nah. Loh. Loh, siap, siap, mémé lo. Oh, ngejar pakai mémé ya. Anak sing pesuncak sing. Nak kéngkén tuh jatuh nih lo. Belén lo, agak mau kurang aja itu. Sekian kéto lo. Eh, lo, kita masih ada. Uling keli, ya, cincin, cincin, cincin. Awak kenyama ya, nih. Sing dadi, lo cinta-cinta. Apa ada nih? Mé, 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 pedes sudah di situ, Mé. Pedes itu harus gini, Mé. Kan saya bocor tidak jadi putren nih pakai aku. Eh, Mé! Ah, tengah matang nih jadi. Cang pedes, cang pedes. Cang mau malu pedes, cang mau malu. Mau ya, cang ya. Eh, itu masih hidup. Dangan belehnya mémé pedes kéné. Sing nyentaen mémé ngajen ilok itu masih madé. Solah buka kéné. Saja tiang ini. Mulih dija kadén nyentekané keneh tiang ngelah rasa sayang. Lebihan kadén sayang itu ya mémé. Kadé sayang. Sing pikir madé mémé madé yang sok buka kéné. Sabar tiang ini. Peluh, ada rasa mémé deh. Peluh, mémé. Sing bisa ngajen pianak. Do kadén beno gen bedeh nah. Yén cang dadi cara api ketimbang ikang minyak meluap kena siku. Do kenyem-kenyem cai. Yén ngene nanang mirip cara nanang cara babar. Boleh mirip. Lah kanti babah kena bang pisago jani pianak idukuh pandan wangi kegede. Apa lagi, Bang? Belum. Kemudian sing siang bapak. Hah? Ada saja berjalan. Nyidang mémé ngorang lo. Yén kéné ké solah lo. Pada suba mémé mati lo. Mati, Mé. Yén bapa duda, Mé. Halo. Cai jo kenyem-kenyem lah. Ren. Ren, ulang. Banyak dekat. Bang sing nyenangan, sing ngadang pejalan. Yén koné mau pemutih, duh kita nerawan, ki ngelak pianak, raja ijo-ijo, kalau dadi angot bapa, nyeledian minum kadi, ketuan bapa, dong kéné pejalan. Jadi kéné, urusi baju jalan, bo. Main, doh kena, main, balik, main. Né nak tuah pelih beli né, Lo. Dija kadén nyén tekan sayang beli. Mabian kadi manyama tapi nutup benar. Kéto kadi rasa pedih bapa kelawan ini. Jadi kéto. Yapin kuda kéngkén masih raga anggon pianak. Nah, bareng-bareng tatakin kénten bapa kelawan. Pelih mula.